Dua, dua, tiga, dua, dua dari gini. Pasangan begini. Siap tuh. Tuh. Bagus nggak mesti gini. Jadi kenapa begini? Karena dia orang yang boleh awas tidak ngambil kan gitu. Jadi dua, dua. Ini harus ditembak gitu. Bisa nggak? Jangan terlalu jauh begini. Karena orang sana ketika ini kita berpatah, ya. Ini soalnya kita lagi diri begini, karena orang kan masuk memukul gitu kan. Kita siap nih. Tadi kita gitu. Tuh. Nah, ya kan? Dia maju, kiri kanan, tarik, geser. Tuh, pin, ya kan? Langsung dia terus hilang. Dua, pin, ya kan? Tarik, ya itu dua, pin. Dah itu dua. Lalu lepas dulu. Dua. Yang ketiga, pokoknya intinya itu aja begitu. Tangkap dua, tangkap dua. Yang ketiga, ini ada yang ambil pedang, ambil gitu. Jadi, ini, pegang ini, ya. Enak gitu, ya. Ya entah karena orang dia kaget, dia loncat. Ini apa? Jatuh. Tarik, masuk. Ya, ya. Tarik, masuk. Ya. Tarik, masuk, mundur. Sah. Masuk. Oke. Ya. Masuk sebelah belakang, belakang, belakang. Tuh. Kuda-kuda tengah. Potong kuda. Belakangan, ikut. Kuda-kuda tengah. Sin. Ya kan? Ambil silang. Buang. Pin. Ambil. Buang. Pin. Ya kan? Gitu. Tapi kalau terakhir adalah gini. Gini. Ambil. Ambil ini. Begitu. Kita tarik gitu, bukan berarti nggak mukul. Kalau kita punya sampai kaki, kita tarik tangannya, kita tarik, tangannya di bawah, ya begitu. Kita pakai ini. Coba. Barangnya lagi yang tadinya yang satunya. Apinya nggak apa-apa, Mbak. Ini siap. Nah, coba aja dulu. Nggak apa-apa, beda aja dulu. Ini aja tuh. Jadi tuh ininya di Siku tengah. Dekat aja dulu ke kakinya. Soalnya kan dekat ke kakinya. Siku tengah dulu. Oh ya. Siku tengah puterin 4 dulu. Pada sono, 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 sono. Selesai istirahat, ambil langkah 1. Selesai. Ambil langkah 1 dulu. Yang penting hafalin dulu.